Hari ini kami dari Satpol PP Tangerang Selatan merapikan ya salah satu reklame yang roboh. Tadi sekitar jam 11 siang itu diterjang oleh angin. Makanya hari ini kita lakukan perapihan untuk tidak mengganggu lalu lintas. Ada korban, Pak? Hari ini alhamdulillah ya tidak ada korban, cuma ada beberapa sekitar billboard ini yang roboh, terdampak dari robohnya billboard ini.